Ya, tabi menyadi selamat pagi menyadi au begulai baru kitai uhh enggau RTC ke sekali tu menyadi nya alai ngarap ke kita gerai lantang uhh senang mega menyadi. Nya alai pagi tu aku deka ngemai ke kitai siti uhh pekara ke patut dipadah ke aku ngagai bala kita menyadi au. Uhh pekara ke patut dipadah ke aku ngagai bala kita semua nyadi bisi siti blog kitai Iban ke chukup manah. Iya nya jnmawar dot wed wordpress dot com tu ah. Aa enti kita ka ngiga iya kita enda ka aaa enda nemu ngiga iya menyadi ah kitai muka ba aaa chrome tauka dini dini aaa nama nya tadi web website taip aja JN Mawar. Aa tu iya Iban Cultural Heritage History and Traditions tu iya. Nya alai ba aaa blog tu mayuh amat pengawa kitai bansa budaya kitai Iban ke patut ditemu kitai ba blog tu. Aku rindu ka blog tu kitai klik nyadi ah kitai meda. Aa Iban Cultural Heritage. Nya alai terima kasih ngagai uhh ke ngempu blog tu iya nya uhh aya kitai Jane Mawar ke ngempu blog tu. Terima kasih aya laban di uhh siku ari bansa kitai ke mayuh amat ngidi pekara-pekara ke suba. Tu iya Gregory Nyanggau Mawar. Aya tu. Okay, terima kasih aya di uh, siku orang ke endang segitai besemekih amat ngangkat ke bansa diri enggau cara ke ngaga blog begitu. Enti kitai berati ke blog tu menyadi ari uh, tajuk-tajuk partition ke digaga iya ditu lah. Kita meda adat Iban. Kita meda ba adat Iban tu. Uh, Ukai semuti ngena jaku Iban aja tang ngena jaku orang putih. Iya madahka semua utai. Udah nya lalu de nama nya tadi di translate ke iya mega ngagai jaku kitai Iban. Nya ke tanda iya ukai semina ngasuh kitai Iban aja nemu menyadi tang semua bansa ulih nemu adat enggau budaya kitai ke bansa Iban. Nya pemanah amat. Chukup rajin iya tu endang segi tai ha ku nempap ke jari ngagai aya Gregory Nyanggau Mawar tu. Tahniah aya laban ukai semuti uhh bansa kitai tang nuan ngemai utai tu ngagai menua orang luar dunya luar ngambi ke nemu adat bansa kitai. Uhh ata iya orang ke ngempu tu tadi munyi ku aku ha. Ditu mega bisi tusut uhh Sengalang Burung. Mayuh amat tu menyadi endang da padah ke iya ditu magang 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 rajin amat iya naip utai beketu. Uhh lagi kitai uhh mansa utai ke bukai kitai meda uhh ba partition partition ke beketu. Bisi ensera apai saloi mega ditu uhh iya endang ngaga ruang ensera di di taip mega. Ngena jaku orang putih. Haa. Cerita Apai Saloi tu. Ukai semina ba jaku Iban aja bisi cerita Apai Saloi tang ngena jaku orang putih mega bisi. Kadang-kadang aku ngelawa tu aku rindu macha ngambi benih munyi ku orang ke dikena kitai malin penemu diri empu. Lebuh maya kitai ke beensera, lebuh maya kitai ke ngaga cherita. Laban kitai enda uhh munyi ku orang tu enda ngaku semua utai nya ngi kitai magang magang. Tang kitai ngeraup penemu orang deh kena kitai belajar ke uhh semua karya kitai. Lalu ba part uhh jerita lama kita meda menyadi uhh. Warna biru tu bangsa tanpa sejarah sama halnya dengan sampah hanyut tak berkesan. Bisi mega dalam jaku Melayu. Sigi amat. Bansa ke nadai sejarah pengidup nya nadai tuju. Nya alai semua pengidup kitai ba dunya tu sigi bisi sejarah iya empu. Endah kitai mensia tu bisi sejarah kitai ari kitai ada nyentuk ke kitai tuai besai udah nya nyentuk ke pemati. Semua utai nya bisi kenang pengingat. Tauka sejarah. Sejarah tu disebut kenang pengingat. Kena ulih buai dalam sukut pengidup kitai mensia. Keeping language alive. Aaa. Tu menyadi dalam jaku orang putih mega taruh meh jaku bansa kitai ngambika semampai idup dalam pendiau kitai. Nya ke enda tau enda. Leka main mega bisi ditu menyadi leka main anak mit, leka main orang tuai ai ansah nan ke kuta ooh bisi jaku ditu ai ansah. Ha. Tu ai seribat paku kawat tumbuh chap jaku tuan tu ga udah dikandang orang di gudang Pulau Pinang bekunsi dagang enggau China Pulau Labuan. Nya alai puchung tu udah bisi sain agung tanda tangan ari sepiak tu botol arak ke udah dichap perintah Sarawak dikemendar ke masuk pa pasar Padungan. Udah nadai dibantah ari perintah disagi bala menteri di Dewan lalu dipedua enggai Dayak bansa Iban. Manah amat. Em. Jaku nan ke kuta mega bisi ba macham ku aku ditu sampi manang. Nyadi penulis-penulis tu menyadi ukai aaa semina iya aja diambi mega ari ari endur bukai. Kelebih agi iya bisi ngambi ari aaa bala ke lama-lama ke ngaga leka main suba dalam bup aaa Benedict Sandin mega semua bisi mega diambi masuk dalam blog tu. Pengawa enggau main asal Iban. Ih batuk menyadi minta ampun. Pengawa enggau main asal Iban aaa tu bisi ba ditu. Tu. Asal Iban nemu nyabung manuk, jerita asal Iban nemu bekelingai tauka bepantang, nama buah puak kumbu Iban, senyata Iban kelia, pengawa miring enggau ajat enggau gendang Iban. Kitai meda senyata Iban kelia menyadi au laban aku selalu bensera bala orang Panggau, bala orang Raja Berani. Aaa tu iya. Ngarapka kita ulih meda uhh ba video tu. Senyata Iban kelia uhh tu keterubah nya disebut nyabur. Uhh selalu kita ninga dalam sera aku menyadi nyabur sebayan. Au emparan nyabur sebayan. Nya alai ditu udah dipadah ba tu aku highlight tu. Nyabur tu senyata ke pemadu besai reti ba pengawa kitai Iban. Nyabur tu ukai semina dikena kitai nyaga menua tang senyata tu mega dikena kitai ngaduka pengawa gawai kitai Iban baka pengawa bebunuh babi lebuh niki ke orang mati gai rumah, lebuh ngaduka orang salah serak, lebuh ke munuh manuk meri anak mandi dipendai lalu dikena mayar ukum tunggu ti berat mega nya. Nyabur. Nya alai da padah ke ba ke ditu tangkan kedua, nyabur tu enda tau digaga orang sengapa ah. Enti orang nya nadai kala bedengah. Aa enti mu nya enti kelia reti nya tadi ukai orang ke baka kitai tu oh aku ka ngaga tu aku ka ngaga nyabur beketu ketu. Enda dasuh nya. Enti nuan enda kala bedengah. Kebuah pia laban nyabur tu bisi sigi ukir keruit ti dikumbai butuh kunding. Minta ampun ku nyebut nya menyadi tapi nya meh jaku iya leka jaku iya. Nya alai nyabur bisi bebutuh kunding ba tu. Aa tu ditu. Nyadi ukir tu ditempa ba baruh rekung nyabur lalu ukir tu semina tau ditempa orang ke kala bedengah tauka basah jari menyadi. Orang ke kala bulih pala. Huh. Orang kala ngayau mulau baik ke nya kayau anak tauka kayau besai, kayau menua. Sida tu endang udah bedengah. Lalu ulu iya juring sereta panjai ari baruh tu ba entang tu. Ha juring ba tu iya. Lalu nyabur tu nadai diukir baka duku ilang. Enda diukir semina semina bebutuh kunding ditu. Haa nya alai mata semua nadai diukir nya nyabur. Lalu kedua nya langgai tinggang tauka nyabur indu bisi mega nyabur indu menyadi enti orang udah nadai udah basa jari iya semina tau ngaga mata nyabur nya aja. Au tau iya ngaga mata iya aja tang enda tau ngaga butuh kunding enti iya empai bedengah. Haa nya reti iya. Nyadi, nyabur nya dikumbai orang langgai tinggang tauka nyabur indu lalu tau diukir baka duku ilang. Bisi mega nyabur ke tau diukir baka duku ilang tang nyabur nya dikumbai nyabur langgai tinggang. Langgai tinggang tu senyata ti nyau deka sebaka enggau nyabur. Ulu iya sebaka enggau ulu duku ilang. Keruit iya segala lalu ditempa kira dua tunjuk penyauh ari rekung duku ba utai tu. Keruit tu. Enti nadai tempa ke orang keruit nyabur nya dikumbai nyabur indu, keruit segala tu nadai pemali ditempa orang kapin basah jari. Tang meh menyadi taja pia jarang orang ke baru nemu ngambuh deka nguji ke bulu diri empu nempa keruit tu. Ilang semua orang ulih ngaga, pedang semua orang ulih ngaga tang nyabur bisi penti. Aaa baka nya iya menyadi au enda sengapa tempa enda sengapa gaga ba sentang uhh nama nya tadi orang ke ngaga nyabur. Nya alai kitai meda mega ba partition ke bukai tu sempama jaku Iban ooh macam-macam. Bisi mega dengkah aya gegeri enggau mawar ditu. Manah amat. Tau amat dikena kitai belajar malin penemu diri empu. Aaa tu iya pendiau the house the house of Sengalang Burung Burung. Rumah Sengalang Burung the house of Sengalang Burung. Dikenang magang dalam jaku orang putih mega bisi aki Lang Menaul Buban. Em pulai ke menua Tensang Kenyalang. Dalam jaku Iban mega bisi ditu. Lalu tu pengujung tu tusut. Tusut pendiau orang Panggau. Tusut uhh ari Beji semua mega bisi. Uhh nya ka ba atas tu nya menyadi. Nya ka ari atas tu. Au uhh ba entang ke atas tu. Nya alai kitai meda ba tisi tu page content. Haa adat pengawa melah pinang klik aja segi bisi adat berumah klik kitai bisi. Au ngena jaku orang putih semua tu bisi tu menyadi haa ensera anak mit ensera pesalui ensera kejamu kejuang ensera gajah lelang ensera jubang ensera lama iban mali tiung ooh mayuh amat ensera lama ke ditu iya ka digaga ba bup borneo literature beriu kelia semua bisi ditu magang. Enda ga nyebut 100% semua bisi tang bisi tepu ditu ke siti dua. Laban bup ke dichelak nya suba dah nadai agi pedih amat kitai ngiga iya. Ba sentang gawai mega gawai burung, pengap gawai burung bisi nyentuk ke empat tusun. Gawai mengkung tiang bio pengabang gawai mengkung tiang jerita asal bansa Iban ooh macam ditu menyadi enda alah dep padah ke aku magang uhh bala bujang-bujang berani tu tisi tu lah. Tu ku aku kawasan kitu au ngambi kita meda ba tisi nya. Leka biau nalah sebut nang segi bisi magang-magang tu menyadi ku muka kujuk panggang pengawa enggau main asal Iban ajat enggau gendang Iban. Mayuh utai ke ulih digiga kitai uhh ba blog aya tu Jane Mawar. Nya alai aku. Enda nyamai enda madah ke bala kitai engka kita enda kala tetemu ke blog tu wordpress tu nya alai kita lawa meh tu jmawar dot wordpress dot com uhh lawa meh endur tu ami kita ulih belajar ke adat bansa sejarah pendiau kitai enda mayuh enda 1% Taja 40 persen, 50 persen pen nyadi meh nyadi ke bekal pengidup kitai ke madah kediri empu bansa Iban menyadi enda salah kitai ke baka nya. Au nya alai ku ngarap kita ngelawa uhh wordpress tu chukup manah. Nya alai uhh terima kasih menyadi au terima kasih ngarap kitai ulih betemu ba ke bukai ti aku bisi tetemu ke uhh utai ke manah agi aku bekunsi enggau kita. Anang enggai klik video aku taja iya beketu tang utai nya bisi tuju bisi guna iya. Terima kasih menyadi au mupuk dulu aku.